Lero pa Nyasa VoiceBox, a Comrade Fakir akuti zikhoza kutheka kuti mwina atsogoleri athu a zipani zotsutsa adavomereza kuti machine a Smartmatic ndi machine abwinobwino ndipo ndi ololedwa kudzagwira ntchito pa zisankho zimene zikubwera mu September chaka chino cha 2025. Komatu kunjaku akuti Amalawi ambiri sakukhutitsidwa kuti machine amenewa ndi machine achilungamo ndipo akupempha kuti chonde atsogoleri a zipani zotsutsa tapitani ku mec mukakhale nawo pansi a mec kuti timvetsetse kuti kodi machine amenewawa adzagwira ntchito bwanji ngati pali zina zokuti tikonze nthawi yaketu ndi ino kuti tikonzeretu tisanafike ku chisankho. Ngati zimenezi sizitheka ndiye kuli bwino kuti mavotiwa adzawerengedwe pamanja one by one ndikumawatumiza ku tally centre kuti aliyense adzadziwe chilungamo cha zotsatira cha zisankho. Kumenekotu ndikuganiza kwa Comrade Fakir pompano pa Nyasa VoiceBox ndipo musanachoke timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mwadzuka bwanji Amalawi anzanga kulikonse kumene muli? Muli ndi ine Comrade Fakilo kuchokera boma lija la Mangochi. Iyayi, basi ife timakhala pano, nthawi zambiri timabwera malo ano, cholinga chathu ndi kulankhula chilungamo. Chilungamocho ngati uli mwano, ife pano tizitukana. Chilungamocho ngati kuli kumenya, ife pano tizimenya. Ya, Amalawi anzanga, nkhani imene timabwera nthawi zambiri pano ndikudza kupemphani inuyo Amalawi. Tikamabwera pano nthawi zambiri tikamatumiza mauthenga athu, mkati mwa mauthenga athu kumakhala kudza kupemphani inuyo Amalawi. Leroli mukandiona chonchi, ndalowa mkati mwa ofesi ya Muvi wa Chilungamo. Uthenga wanga wa lero ndikuchitira kucha ku Muvi wa Chilungamo. Ndikudza kunena kuti nthawi zambiri ngati mmene tidapangira ife ya Muvi wa Chilungamo, tidakhala pasi ndikudabwa kunena kuti kodi dziko lathu lino likupita kuti? Titazizimuka ndi mmene zidachitikira 2019 komanso zimene zidachitika mu 2020, takhala tikuona anthu akupanga demonstrations, takhala tikuona zinthu zosiyanasiyana zimene zakhala zikuchitika m'Malawi muno. Nde ngati ife amuvi wa Chilungamo, choyambirira chimene tidakhala pasi ndi kusakasaka mtsogoleri. Titayenda mzipani ndikuwayendera atsogoleri osiyanasiyana, komatu vuto limene mavuto amene timakumana nawo ndionena kuti atsogoleri ena akungoti "Amalawi, tivotereni", sakutiudza kunena kuti kodi dziko la Malawi lino tikawapasa iwowo adzapanga bwanji. Nthawi zambiri ife titakwanitsa kuyenda mzipani ngakhale kwafikira atsogoleri andale, ndi ambiri amene ationetsera kunena kuti mdziko lathu la Malawi, tikulankhula Malawi tu, dziko lathu la Malawi, ife tidaona utsogoleri mwaona bwatipere mudzi. Pa chimenecho ife amuvi wa Chilungamo timapempha Malawi wina aliyense amene akufuna kutsinda dziko lathu lino la Malawi kuti voti athu, mavoti athu tikapereke kwa Honorable Atupele Muluzi. Mu nthawi ino ngati ife amuvi wa Chilungamo, takhala pasi kuyang'ana nkhani ya chisankho, chifukwa nthawi zambiri, chifukwa chonena kuti munthu amene amachikonda chinthu, tipereke example, munthu amene amalifuna banja ndi amene amasamala banja. Mudzaona kunena kuti mamuna amene amadziwa kunena kuti kunyumba kwanga ndili ndi mkazi amayesesa azifika nthawi yoyenerera pa nyumba pake. Komanso mkazi amene amadziwa kunena kuti ayi, ineyi ndili ndi mamuna, mamuna wanga ndimamukonda, pofuna kumuchengetera kuti asaone wina amatha kumuchitira china chilichonse, cholinga chonena kuti iyeyo wina azakhalenso gawo lina lililonse. Nde kwa munthu amene amachikonda chinthu ndi amene amasamala chinthucho. Nde tikamayang'ana ku Malawi kuno, munthu amene amalikonda dziko la Malawi Samalola kubweretsa phokoso, samalola kubweretsa zinthu zimene zonena kuti zikhoza kupereka vuto, chifukwa chonena kuti nthawi zambiri takhala tikuona zinthu zimenezi maiko osiyanasiyana. Atsogoleri a ndale akamakhala ndi mkwiyo amamwalira ndi anthu wamba, amapwetekeka ndi anthu wamba, anthu ake ngati inu ndife amene ndithu zinthu zathu timangozisatira mwachitsatezate. Taona dziko la Mozambiki limene amagwirisira ntchito machini, koma chifukwa chonena kuti anthu adali ndi mtima wonena kuti ife tikufuna tikasinthe zinthu dziko lino, tikuvotera munthu wakuti, zidapezeka kunena kuti anthu aja anatembenuza maganizo a anthu ndikupezeka kuti adakamuwinitsa munthu wina amene samayenera kuti atenge boma. Tidaona anthu adali ndi mkwiyo, komanso tidaona anthu ambiri amene avulala, ngakhale kumwalira kumene. Nde zinthu zimenezi ngati ifeyo amumva chilungamo, tayamba tsopano kuwunikira zinthu zangati zimenezi zimene tikufuna kuona kunena kuti kodi a MEC akhoza dongosolo lotani lonena kuti Malawi muno, Malawi na aliyense asazakhumudwe ndi ofesi imeneyi, chifukwa chonena kuti ntchito imeneyi imene amagwira anthu amenewa amagwirira Amalawi, kugwirira ntchito Amalawi, amafunika ndithu achite zimene akufuna Amalawi. Ife Amalawi tikufuna chisankho chathu cha ulendo uno 2025 chikhale chisankho cha mtengo wapatali kwambiri, kunena kuti katikati mwakemo ngati mungakhale madando, koma madandowo asazabwere kupereka mkwiyo kwa Amalawi ngakhale kwa amtsogoleri wina aliyense. Tisayiwale mu 2019 chipani cha DPP ndi atsogoleri amene amayendesa nthawi imeneyo ku MEC ndi amene adapereka mikwiyo m'mitima ya Malawi, chifukwa chonena kuti mkatikatimo mudapezeka zinthu zolakwika pofuna kubera zisankho. Takhala tikuona anthu ena tikulankhula pano ali m'manda, tidalusa mu nthawi imeneja. Anthu ena mabizinesi yawo adawonongeka mu nthawi imeneja chifukwa cha ma demonstrations amene akhala akuchitika mdziko lathu lino la Malawi. Nje tili ndi atsogoleri amene nafe timaona akuberedwa ngati ona Atupele Muluzi, ngati chipani cha UDF, koma ndi anthu amene chifukwa chonena kuti tikodza kunena kuti amenewo ndithu mother of democracy, father of democracy. Nde nthawi zambiri amatha kuona kuti chinthu chalakwika, koma chifukwa chonena kuti amachitira inu ndi ine, chifukwa chonena kuti iwo akakhala ndi mkwiyo, mkwiyo wawo umathera kwa anthu amene ali masapota. Masapota ndi amene amakhala akuthamanga m'misewumu, ndi amene amakhala akuponyerana zida pamene mtsogoleri amakhala ali kunyumba kwake. Pa zimenezo atsogoleri ngati amenewa timaona nthawi zambiri amakonda kukhala chete, koma osati kumakhala kuti amakhala alibe mawu. Nje leloli kuyang'ana kwathu, pempho la ife la lero ngati amene tikuchokera ku muvi wa chilungamo, tikupempha zipani zimene zili kotsutsa boma ngati UDF, DPP, AFORD, UTM komanso ndi zipani zina kunena kuti mwammango-mmango, mwansangansanga, tati yang'anire ukoko kumene koyendesa zisankho nthawi ikadalipo, kunena kuti ngati kuli kukhonza akhonzeretu, chifukwa chonena kuti sitikufuna m'Malawi muno tizakhalezo mu nthawi imene zinthu zathu zisakuyenda bwino pazakhalezo kuwononga zinthu zina. Kuphewa kwa zimenezi, ndinuyo atsogoleri a zipani, ndithu kukupemphani kunena kuti ngati ife Amalawi, mwina inu azipani mukodza kuvomereza kuti machina amenewa agwire ntchito, koma ngati ifeyo Amalawi sitikugwirizana nazo. Tikufuna zisankho zimene zidachitika 2020 zonena kuti akavonyedwa mavoti dera lina uje lina liliyonseyo kuwerenga pompo, mamonita onse ambali zonse ayikire umboni pamenepo kunena kuti kuno amene tatsogola ndife ndifika la fika yakuti. Ndiye kuti zinthu zimene zija, mamonita amene akutsogolera kumeneko azitenga azipitisa kuchipani kwake. Nawonso akuchipani ndikumawerengera kunena kuti o kwakuti tapeza fika mwakuti, kwakuti tapeza fika mwakuti. Ndikukhulupirira kunena kuti zinthu ngati zimenezi zikhoza kutithandiza ifeyo ngati Amalawi. Nde muchimenechi ife tikupempha, osati kukulamulani, tikupempha osati kukulamulani, kunena kuti mu nthawi imene tikugulitsa atsogoleri athu, mu nthawi imene ife ngati enafe tapanga kafukufuku ndikuona kunena kuti na Mmalawi muno ife taona ona Atupele Muluzi kunena kuti amene yekhayo ndi mtsogoleri amene ndithu ali ndi masomphenya ofuna kupititsa dziko lathu lino chitsogolo. Ndiye tikupemphanso uthenga umenewu ukafikira ku chipani china chilichonse, chifukwa chonena kuti ngati ife taona mwaona Atupele Muluzi, tikukhulupirira kunena kuti pali anthu ena amenenso aona atsogoleri ena. Ndiye chifukwa chonena kuti chipani china chilichonse chikuzimenya pa mtima pachimenecho, ndi chifukwa chake tikupempha kunena kuti chilungamo chikhale poyera, pasakhale kunena kuti ya ife taberedwa, ife tachitidwa mwakuti. Zimenezi ndi zimene tikuzipitisa dziko la lero kuzipani. Komanso tikufuna tilankhulenso ndi ma activist kunena kuti chonde, nkhani imeneyi tayiyang'aneni, kunena kuti kodi chisankho chathu chimene chikubwera ulendo uno, kodi ngati ifeyo ngati mwina mwake chifukwa nthawi zambiri, tiyeni tilankhulechi, andale ifeyo ma activist komanso ngakhale amabungwe ndi amene amakhala pasogolo kuthamangathamanga, kupanga zionesero pofunitsitsa kunena kuti chilungamo chioneke wina wake akapondereza wina wake, chifukwa ntchito ya activist ndionetsetsa kunena kuti wina wake asaphwanyiridwe ufulu. Ndiye muchimenechi tikupempha kunena kuti mabungwe amene ali m'Malawi muno, tiyeni kwayendera anthu asipani, kunena kuti ife dziko zakutheka kuti anthu amenewo mwina akugwirizana nazo zonena kuti chimachini chimenechi achigwirisire ntchito ku nkhani ya zisankho. Koma ngati ifeyo mumva chilungamo, tikufuna kunena kuti tatiyang'anireni zinthu zangati zimenezi, inu azisogoleri amene muli kotsutsa boma. Uthenga umenewu ndionena kuti ya wina aliyense amene amalikonda dziko lathu la Malawi, tiye tilikonde dziko la Malawi, komanso tionetsetse kuti mu nthawi imene tikupanga zinthu zathu chilungamo chiziyenda ngati madzi. Sitikufuna tizipanga zinthu zonena kuti mmawa lizakhale vuto ndikumabwera anthu ena ake ndikumathamanga ndikumaononga zinthu za anthu, koma zinthuzo titazilekelera mwadala. Ndikulankhula ichi chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti takhala tikuona otsutsa boma, zipani zotsutsa boma zimene zilipo ulendo uno, zinthu zimene zikumalekelera zinthu ndikumangoyang'anira kudikira kuti vuto likule. Likakula vuto ndi pamene amabwera kuzatuluka. Ndiye tikufuna kuwakumbutsa azipani kunena kuti nthawi ikadalipo. Nthawi imeneyi ndi imene ikufunika kuti kukonzeratu zinthu zimene mukudziona kuti zikhoza kulakwika ku nkhani yoyendetsa chisankho. Ndiye ife tikukupemphani, kupempha kunena kuti chonde chonde tithandizeni mu njira imeneyi yokhudzana ndi chisankho cha ulendo uno. Osayiwala, mdali ndine Comrade Fakilo kuchokera boma lija la Mangochi.